အမျှဝေ ဆုတောင်းဂါထာရွတ်ရွတ် အန္တရာယ်ကင်း ပယွတ်ယွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ်နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင်ကျမ်းပြီးနိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādeva pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevimaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ.